akuluakulu pa mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika dzulo pa 30 January 2026 anali ndi mwambo ku State House ku Lilongwe kumeneko kumene amalandira kalata za credence kuchokera kwa ambassador wa dziko la Japan ku Malawi amene watu ndi a Neito Yashushi. Ndeno tuposatira mwambo umenewo omwe tikhopa kuti ambiri naotsatira zapezeka zonena kuti ogwira ntchito ku MBC ma senior reporters komanso director wa news kumene ku MBC alandiratu makalata oti apite ku chuti chokakamizidwa ndefunso koma zakhalapo kuti akupita ku chuti chokakamizidwa chifukwa chani apalamulatu mulandu wanji. Akuluakulu potengera ndi mmene nkhaniyo ikuyendera akunena zoti makosana amenewa sanagwire bwino ntchito makamaka pamene amapanga broadcast event imene inali kudzulo. Ndipo potengera ndi claimuyo imene ikuyenda akunena zona kuti makosana amenewa anapanga focus kwambiri pa ambassador wa dziko limene la Japan malo mopanga focus pa mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika pameneno amapanga report event imeneyo. Tate tingonerako footage ya mmene zinalili kenako tipitizeni nkhani. Chabwino taona pamenepo mmene zinakhalira titha kunena zona kuti ma allegations amenewo akupereka sense potengera ndi mmene footage imene yayendera. Koma nkhani yakupasidwa kwa makalata makosana amenewa ikunena kuti yachitika mwakachetechete. Of course potengera ndi mmene nkhani zikuyendera akunena zona kuti akuluakulu amene apasidwa makalata amenewa omweto mayina awo ndi a Lex Chikoko amene ali director wa news. Kuchoka panepo kuli ma senior reporter omweto ndi a McDonald Chiwayula komanso Yamikani Simtowe. Komano kumbali akuluakulu akumene ku MBC sanabwere kuzathirapo mulomo pa nkhani imeneyi. Paja director general wakumene ku MBC ndi a Moses Iwoni nde kumeneko administration yawo sinabwere kuzasimikiza pa nkhani imeneyi. Komano ndi mmene yatuluka kupanga liki kupitano ku media. Nawo pa nkhani imeneyi tifuna tingothirapo mulomo motere potengeranso ndi mmene ikubwerera. Tikukhulupirira kuti ambiri amene timagwira ntchito kama organizations mu kaya ndi makampani otani timadziwa kuti kumeneko kumakhala malamulo amenewo amakhala inijeno kuphatikiza pamenepo ndekuti munthu wina aliyense amagwira ntchito yake amamuuza ma duties and responsibility a munthu ameneyo. Tingwerekeza kaya ndi wokulopa umaziwa ntchito yako kuti ntchito yanga ndi yokulopa kaya ndi kupanga clean ndi zina zotero. Kayatu ndiwe otani umadziwa chifukwa kuti ukamapita kuma interview kaya chani umakhala ukuziwa bwinobwino ntchito imene uzikagwira kumeneko. Nawo tikatengano scenario ya makosana amenewa ngati ma reporters akunena zoti ma senior kusonyeza zoti ndi anthu oti anayamba kugwira ntchito pakanthawi akuziwa bwinobwino ntchito yawo mmene amene akugwira ntchito kumeneko. Kuphatikiza pamenepo director wamkulutu amenewo oyang'anira nkhani kumeneko ndekuti nkhani ija isanatuluke iyeyi amagwira ngati final gate kuiona bwinobwino kuti content yake ikupanga line ndi MBC editorial policy komanso national interest zikugwira bwinobwino nkhani zimenezo zisanatuluke kuoneredwatu ku mtundu wa Malawi. Kuphatikiza pamenepo amene akuziwa bwinobwino tikupeza kuti akuziwanso bwinobwino kuti akamapanga cover nkhani akuyenera kupanga cover mwa balance potengera ndi Communication Act section 87 imafotokoza bwinobwino nkhani yokuza ndi balance coverage akamapangatu broadcast nkhani amenewa MBC. Nde zimenezo tikupeza kuti iye ngati director amazitsata bwinobwino. Nde tikupeza kuti iye amadziwa bwinobwino kuti zimene zimachitikazo ndi zophwanya malamulo makamaka poyika chidwi pa ambassador wa dziko limene la Japan
koposera mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikukhulupiriranso kuti kumenekoko asanambe kugwira ntchito zawo akudziwa bwinobwino kuti amene okhala ndi strategic direction makamaka akamapanga set tone ya state function ngati imene inalili event ya dzulo asanayipangetu frame ku mtundu wa Malawi. Tikapitano kwa ma senior reporters, mawu oti senior okhawo akuthandiza zonoti ndi ankhalakale kapena kuti akaswiri pa nkhani yokhuzana ndi ripoti ya nkhani kumeneko ku MBC zimenetu zikutanthauza kunena zoti atolankhani amenewa amadziwa bwinobwino wani amene okhala akilese komanso neutrality ntchito yawo ngati ma senior reporters amene akupanga ripoti ma facts a events imene alili osati kumapanganso ripoti zawo kumene kuphatikiza pamenepo ndekuti amene akupanga adhere kuma protocols akuntchito kwawoko akudziwa bwinobwino mmene amene akupanga follow ma protocols makamakatu state broadcaster imene azonoti izipanga follow ma protocol poonetsetsa kuti mtsogoleri wa dziko azikhala primary focus pa news story ina iliyonse imene ikukhuza mtsogoleri wa dziko. Andi tikukhulupirira kuti management ya kumeneko ku MBC inapasano ma instructions makamakatu ma additional guidelines yowonda kuti anapasidwa tikukhulupirira zimenezo pa high profile event ngati imene inachitika dzulo makamakatu diplomatic events ngati imeneyo. So chiganizo chimene chachitidwa powapasa makalata makosana amenewa tikukhulupirira kuti mwina management inazaonanso bwinobwino kuti makosana amenewa anapanga misconduct kapena kuti inalinso mwina gross misconduct ndi chifukwa chake apasidwa makalata amenewa. Of course imene tanenera kale kuti sanabwere kuzathapo mlomo MBC pa nkhani imeneyi komabe tikhala tikuitsata bwinobwino kuti yayenda motani. Incident ngati imeneyi siku MBC kukhala kuti kuya kuti maofesi mwinanso mumakhala zochitika zosiyanasiyana ngati anthu situpanga adhere kuma guidelines a ntchito yathu zotsatira zake zimakhala zosachita bwino. Ndi chifukwa chake zimafunika kuti pa ntchito tisamatengere chizolowezi tizigwira ntchito mmene imayenera kukhalira mmene ma instructions abwerera okhuzana ndi ntchito imeneyo zikatero zitakuthandiza kupewa zinthu ngati zimenezi. Tikukhulupirira kuti makosana amenewa mukupita kwa nthawi azawayitanisa bwinobwino ngati umakhala disciplinary hearing ndekuti azayitana kumeneko kuti akawapase discipline potengeranso ndi mmene condition of service ya ku MBC ko imakambira. Tikukhulupirira kuti zimene zachitika zikuchokera mu condition of service nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikukamba zona kuti ku MBC makosana angapo apumisidwa apolephera kugwira bwino ntchito imene anapasidwa ndi management kumeneko. Ngati maganizo amene alipo fotokozani comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zimachitika ndekuti zitha kutifikira mosavuta.